Лераме бусулба нах, и элча вайга ваийтина шуна Дала, оцу элчан вайша муьтӀахь хила. Вай оцу элчан бохуш долчун дуьхьал ца хила. ХӀара АллахӀ Дала даийтина шуна, вай цунна тӀаьхьадолуш хила. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала сурат Ал-Ӏимран чохь ма далийна: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀ Дала боху: «Къул», ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, дӀаала хьайн уммате, нахе дӀаала, я Мухьаммад, «إن كنتم تحبون الله», шаьш АллахӀ везаш ду аша бахий, «فاتبعوني», суна тӀаьхьадала, ала боху Дала. Хьасийша. Цхьа наха дов дахь, цхьа стаг хьуна хезчахь, элчан суннат тӀехь воцуш шена Дела веза бохуш велахь, каззаб, харц луьйш ву и стаг. Харц луьйш ву и стаг, ша дов даре. ХӀунда? АллахӀ ша дукха везаш берш Мухьаммадан тӀаьхьабаза безаш ма бу. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Шайна АллахӀ аша веза бахахь, я Мухьаммад, ахь цаьрга дӀаала, АллахӀ везаш шаьш дуй, «فاتبعوني», суна тӀаьхьадаза, ала боху Дала. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатан тӀаьхьаваза, хьайна АллахӀ везахь. «يحببكم الله», АллахӀана шу дезар ду. АллахӀана шу дезар бахьана, вай дезар бахьана хӀун ду АллахӀана? Вай элчан тӀаьхьадазар. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Шайна АллахӀ везахь, элчан тӀаьхьадаза, «يحببكم الله». АллахӀана шу дезар ду тӀаккха. Вай дезар бахьана, оцу элчан тӀаьхьадазар ду-кх. «ويغفر لكم ذنوبكم». Шу къиношна гечдийр ду ша, боху Дала. «ويغفر لكم», цо гечдийр ду, «ذنوبكم», шу къиношна. Вай дерриге къинош деш ма ду. Дийнахь, буьйсанна, меттанаш, бӀаьргаш, хазар, вахар, вар, массо а хьолахь къинош деш ду, вайша къиношна гечдар лоьхуш вай далахь, элчан суннатан тӀаьхьаваза. Элчан суннатан тӀаьхьавазарца хьан къиношна гечдо Далла дукха безачарах хуьлу хьо. «ويغفر لكم ذنوبكم», шу къинош цо гечдийр ду. Лераме бусулба нах, лераме бусулба нах, вай латтийла оцу сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса хир болчу новкъа тӀехь. Вай ма дийлийла оцу элчан бохуш долчу суннатан дуьхьал. Вай ма кхиллийла вай хьекъалшкахь нийса дара аьлла вайна моьттуш долу хӀума элчан бохуш долчун бӀоста ма диллийла вай. Баккъалла а сийсазалла элчан бӀостанал дарца ю шуна. Баккъалла а йоккха хир йолуш сийсазалла элчан дуьхьал валарца ду шуна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал валарца АллахӀ Дала Ӏазап луш ду шуна. Элчан суннат лар ца дарца, элчан суннат дӀатасарца Дала баккхий хир болу баланаш тӀетосур бу шуна. «إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا». Дала кхерамца ма доссийна, кхаьънаш дохуш, хаза хир долу аяташ билгалдеш, вайх беш болу къинхетам цунна муьтӀахь хилча, вай ялсаман дахар, вайна гечдар, йоккха хир йолу декъалалла, и ша долу хӀума АллахӀа хьалуш ду вай оцу элчан суннатан муьтӀахь мел ду, билггал долу, вадихь долчу хьадисашца. ХӀай лераме бусулба нах, «أتتركون كلام ربكم», шайн Дала аьлла долуш долу дош Ӏаддуьту аша? Элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунчул, цочул нийса ала алар девза шуна? Оцу Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса болу некъ бу ткъа? Бац, валлахи, валлахи, бац. Оцу Мухьаммадал нийса некъ, цо беанчу некъал, цуьнан суннатал нийса некъ ма бац, хӀай лераме бусулба нах, цунна шу дӀадала. ХӀай лераме бусулба нах, хаза мел хир долу хӀума, ирсе мел хир долу хӀума дуьненахь, эхартахь, массо а хӀумангахь а, АллахӀ Дала вай шен Къуръан чохь билггал аяташ, хьадисашца сахьихь хьа ма даьхки вайна, оцу элчан муьтӀахь хиларо вайна беш болу пайданаш дуьненахь а, даим хир долчу эхартахь а. Амма хьовсалаш, хӀай лераме бусулба нах, цунна муьтӀахь ца хилча Дала луш дерг. «إن الذين يؤذون الله ورسوله». АллахӀанна, цуьнан элчанна бохамаш беш берш муьлш бу уьш? Дала Ӏеса хуьлуш, элчан суннатан дуьхьал берш бу уьш. Элчан суннатан дуьхьал доккхуша, элчано мел ца лелийна некъанна, иза некъан дуьхьал бӀостанал деш болу хӀуманаш юкъадаьхнаш. И бӀостаналлехьара хӀума дӀахьуш берш. Оцу элчан мел ца дезаш долу хӀума хийцинарш. И элчан мел дезаш долу хӀуманаш Ӏаддитинарш. И элчан суннатан бӀостанал динарш бу уьш. «إن الذين يؤذون الله ورسوله», Дала ма боху, шена, шен элчан бохамаш беш берш, «لعنهم الله في الدنيا والآخرة». Дуьнен чохь, эхартахь ша неӀалт аьлла шуна. АллахӀа боху, ша неӀалт аьлла, Дала лардойла вай цуьнан неӀалтах. АллахӀа неӀалтах Дала лардойла вай, лераме бусулба нах. АллахӀа неӀалт аьлча, массо а хӀуманна, массо а тӀулга буха хьо ваьлла, лаьтта буха вахча хьоьга кхачаза дуьсур дац иза. Муьлхачу латта бухахь гӀур ву хьо, АллахӀ доцучу латтанашах? Муьлхачу стигала вер ву хьо, Дела йоцучу стигаланаш? Муьлхачу дегӀехь хьан дегӀ ма ду АллахӀа кхоьллина хьан? Хьайн долахь ма дац иза. Шен хан тӀе ма кхаьчча, ша хьаэца дезачу дийнахь Дала хьан ма оьцуьйту хьан са. Хьо хьайн дегӀан дола деш ма вац. Хьо хьайн син дола деш ма вац. Делан като хӀара чӀогӀа ду. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. فعال لما يريد. Шен луъург деш ву Дела. Цуьнан като хӀара чӀогӀа ду АллахӀ Дела. Долош, кхачош верг ву иза. АллахӀан като хӀара чӀогӀа ду. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхолуш ву. Шена луъург деш ву АллахӀ Дела. Ай, лераме бусулба нах, лар ца до тӀаккха элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала бохуш хилчахь, шена шен элчан бохамаш беш берш, لعنهم الله, АллахӀа цара ша неӀалт ма аьлла, في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь неӀалт аьлла ша царна, وأعد لهم عذابا مهينا, сийсаз хир ду буьйрас, цхьа боьха сийсаз беш, Ӏазап тосур ма ду ша царна дуьненахь, эхартахь, оцу суннатан бастанал деш болчу нахана. Дала лардойла вай цунах. Ай, лераме бусулба нах, АллахӀ Дала юха Суратун-Ниса чохь ма далийна: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. АллахӀ Дала сурат Къуръан чохь, Суратун-Ниса чохь ма далийра иза. Элчан бохамаш беш берш, элчан бастанал деш берш, من بعد ما تبين له الهدى, шен билггал нийсо, бакъо, бакъдерг, суннат шен билггал даьллачул тӀаьхьа, оцу элчан суннатан бастанал деш, шен билггал дерг хьакхачийначехь, шен нисса дерг хьадуьйцуш лаьтташехь, цунна дуьхьал ваьлларг, ويتبع غير سبيل المؤمنين,